¿Qué más te ha gustado? ¿Brincolines? ¿Las brincolinas? ¿Las brincolinas? ¿Sí viste cómo lo escribí? Brincolinas. ¿Y qué más te ha gustado? ¿Te gustó la música? A mí no. ¿Por qué te gustó? Yo uso a bailar. ¿Te gusta bailar? ¿Puedes bailar? A ver, baila. ¡Ey, ey, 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 ey! ¡Eso! Hasta pareces Hernández.